Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и, тусӑмӑрсем. Пӗлтӗрхи октябрь юпа чӑвашла уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш съезчӗ, Аслӑ пухӑвӗ урӑхла, ҫӗнӗ йыша суйласа хӑварнӑранпа шӑпах ҫур ҫул ҫитрӗ. Ҫак ҫур ҫул каялла эпир ҫакӑнтах пухӑнса Чӑваш наци конгресӗн пуласлӑхӗ ҫинчен калаҫнӑччӗ. Шӑпах съезд умӗн. Съезд умӗн, аха. Тӗрлӗ шухӑш пулчӗ ун чухне эс астӑвасса. Пӗрисем конгресс хальччен япӑх ӗҫлесе пынине кура ӑна чӗртсе тӑратмалла кӑна мар, тен, мӗн те пулин ҫӗнни тумалла тесе те сӗнчӗ. Урӑхларах статус кирлӗ мар-и текенсем те пулчӗҫ. Вӑл та пулчӗ. Теприсем, анчах та конгресс 22 ҫул пурӑнать, ҫавна кура хӑшӗ-пӗри Тен, ун ӗҫне кӑшт лайӑхлатсан та ҫителӗклӗ тесе каларӗ. Ҫавӑнпа тӗрлӗ шухӑш пулнӑранпа илтнӗренпе те эпир ӗнтӗ ҫур ҫул шӑпа хӗртсе карӗ терӗмӗр. Ҫур ҫулта вӗт мӗн те пулин улшӑнмаллах пуль тесе шутлатӑп. Ҫав съезд Николай Федорович Угаслова Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулма шанчӗ. Пухӑва хутшӑннӑ 245 делегатран сирӗншӗн Николай Федорович 168-ӑн сасӑланӑччӗ. Питӗ нумай. Апла пулсан ку пысӑк шанӑҫ чӑнах та. Шанӑҫа тӳрре кӑларас тесе ҫак ҫур ҫулта эсир мӗн туса ӗлкӗртӗр каласа парсамӑр-тӑр-хашӑн? Сире пурсӑра та наци конгресс ячӗпе, ҫак Мӑнкун ячӗпе чун-чӗререн ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр. Ыйту пулчӗ ӗнтӗ, чӑнах та пӗр сисӗнмесӗр ҫур ҫул иртсе кайрӗ. Ӗҫпе пулсассӑн кун иртни те ним те сисӗнмест. Кӗскен каласассӑн нумай ӗҫсем пулчӗҫ. Чӑнах ӗнтӗ, ӗҫе малалла лайӑх ӗҫлеттерсе ярас тесессӗн чи малтан пирӗн наци конгресӗн структурине йӗркелесе яма лекрӗ. Вӑл енӗпе ӗҫе ҫӳле шайпа хӑпартас тесессӗн вӑл енӗпе эпир 12 комитет йӗркелесе ятӑмӑр. Малтан комитетсем пулман та. Ку вӑл ҫӗнӗ япала. Кашни, пурнӑҫӑн кашни енӗпе пирӗн комитетсем пур. 12 комитет. Вӗсен кашни комитетӗн хӑйсен планӗсем пур. Ӗҫлеҫҫӗ. Тата пирӗн тепӗр ентеш наци ӗҫне малалла лайӑх йӗркелесе ярас тесессӗн регионсемпе вӗсенче халь акӑ ҫак кунсен тухса каятпӑр Пушкӑрта кашни регионта вӗсем выборсем туса иртеҫҫӗ, отчет выборсем, ҫӗнӗ пуҫлӑхсем суйлаҫҫӗ. Суйлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр тӗте сапаланнисене пуҫтарас пулать. Ӑҫта культурный автономи ҫук, ӑна йӗркелесе ярас пулать. Вӑл ҫакӑ ӗҫсене эпир тытӑннӑ, вӑл ӗҫе туса пыратпӑр. Манӑн тӑватӑ заместитель, тӑватӑ вице-президент. Вӗсен кашни хӑйсен ҫак комитет, кашнисен хӑйсен комитечӗсене ертсе пыраҫҫӗ. Чи пысӑк тӗллев кам ӗҫлес тет, ҫавсене пуҫтарасси, вӗсен ӗҫӗсене йӗркелесе ярасси. Эсир ҫав вӑхӑтрах вот маларах ЧНКна критикленӗ ҫынсене явӑҫтарас шухӑш пур-и? Вӑл тепӗр тесессӗн критика вӑл тепӗр тесен япӑхах мар вӑл. Только тӗрӗс критика пулсассӑн. Ҫынран кулни, мӑшкӑлани лайӑх мар. Тата тӗрӗс мар калани лайӑх мар. Тӗрӗс критика вӑл пулӑшать ӗҫлеме. Эпир вот пурне те калатпӑр, килӗр, пурин валли те ӗҫ пур. Оппозици теҫҫӗ те. Вот ун пек пулсассӑн та пирӗнпе эпир халь пуринпе те ӗҫлетпӗр, пурин валли те алӑк уҫӑ, килеҫҫӗ, ӗҫлетпӗр. Вот халӗ пире эпир ытлашши критикӑна та пӗлсех каймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пурне те чӗнетпӗр. Мӗнпур критикӑна эпир хамӑр ҫавӑн пек ӑнланатпӑр, вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Николай Федорович, калаҫӑва пуҫарнӑ май, эсир пуҫарса ятӑр, экспертсемпе те паллаштармалла пуль тесе шутлатӑп. Паллах, Николай Федорович эпир ҫурмалла кӑна паллаштартӑмӑр тейӗпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпир Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пек кӑна асӑнса хӑвартӑмӑр. Унсӑр пуҫне вӑл Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ. Унсӑр пуҫне вӑл ТУС строительство фирмине ертсе пыраканӗ. Пирӗн панда ҫак передачӑна кӑларма хутшӑнать Сапожников Валерий Васильевич. Шупашкарти Николай Никольский ячӗллӗ педагогика колледжӗн директорӗ. Атьӑр-ха ал ҫупсах саламла. Ун ҫумӗнче Клементьев Валерий Леонидович, ЧНК вице-президенчӗ, ӗҫтӑвком председателӗ. Петрова Нина Пантелеевна, ЧНК президенчӗн социаллӑ ыйтусемпе ӗҫлекен канашҫи. Ну, каларӑмӑр те, Николай Федорович ун ҫумӗнче, Николай Федорович Угаслов, вӑл Татьяна паллаштарчӗ. Николай Федорович ҫумӗнче Васильев Виталий Петрович, ЧНК президенчӗн ҫамрӑксен тата спорт ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен канашҫи. Лисовая Надежда Ивановна, Украинӑри пӗтӗм чӑваш пӗрлӗхӗсен ертӳҫи. Аякран килнӗ тӑван. Аякран килнӗ хӑна. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма хутшӑнаҫҫӗ ЧНКн хастарӗсем, маттур ҫыннисем, хастар ушкӑн членӗсем, ҫавӑнпа пӗрлех хаҫат редакторӗ, ҫав вӑхӑтра бизнеспа та ӗҫлекен пирӗн юлташ, вӗсем те пирӗн кӑларӑма активлӑ хутшӑнасса, хастар хутшӑнма эпир шансах тӑратпӑр. Тавах. Николай Федорович, эсир халь ҫӗнӗлӗхсем пирки асӑнса хӑвартӑр та, эпир пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн тата вырӑнти уйрӑмсем те уҫӑлнӑ халь. Эсир кашни районта тенӗ пекех уйрӑмсем уҫатӑр. Ун пирки те кӑштах илтесчӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Вырӑнти уйрӑмсем вӗсем ытти регионсенче те пур, пулнӑ. Анчах та Чӑваш Республикинче темшӗн вӗсем ӗҫлесех кайман. Пӗрисем калаҫҫӗ, пулнӑ теҫҫӗ. Эпир шутларӑмӑр, вырӑнта уйрӑмсем кирлӗ. Тепӗр хут калатӑп, ӗҫе малалла йӗркеллӗ ӗҫлеттерес пулсассӑн халӑхпа пӗрле ӗҫлемелле. Уйрӑмах пирӗн чӑвашлӑх вӑл ялта, ялсемпе пирӗн ӗҫлемелле. Унта пӗр кун кайса килнипе, кунта пӗр кун кайса килнипе ӗҫ пулмасть вӑл. Ӗҫе ӑна кашни кун ӗҫлемелле. Ун чухне вара пирӗн, мӗнле калас пулать, результат вӑл та пулӗ. Вырӑнтисемпе ӗҫлемелле, пирӗн ялсемпе ӗҫлемелле. Пӗлетпӗр эпир халь ялта мӗнле положени иккенне. Яла, ялта йывӑр, хотя пирӗн газӗ те пур, электроэнерги пур, ҫул ҫине тунӑ, анчах ӗҫ ҫукки пӗтерет. Вот. Ялти вот районти отделенисем питӗ кирлӗ. Ялсемпе ӗҫлемелле, районсемпе ӗҫлемелле. Ҫав ӗҫе эпир тоже пуҫарса ятӑмӑр. Районсенче калӑр-ха, Тӑрхашӑн, вот мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Ну, Чӑваш наци конгресӗ 22 ҫул ӗҫлесе пурӑнать пулсассӑн ун пирки нумайӑшӗ илтнех ӗнтӗ. Вот эсир пырсассӑн пӗр чӑмӑра пуҫтарма тытӑнсассӑн вӗсене ыйтусем параҫҫӗ, эпир мӗнпе пулӑшма пултаратпӑр тесе ыйтаҫҫӗ эсиртен. Тархасшӑн, Валерий Леонидович. Тӗлӗнмелле ҫавӑн пек тӗлпулусем пулса иртеҫҫӗ районсенче. Хам эпӗ Етӗрнере пулнӑ. Чӑнах та питӗ тӗлӗнмелле. Халӑх ҫавӑн пек питӗ вӑйлӑ хутшӑнать ҫак ӗҫре. Чӑнах та Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ӗҫлесшӗн, пӗлсе тӑрасшӑн, мӗнле лару-тӑру пырать, мӗнле хыпарсем-и, мӗнле унта республикӑра ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Паллах, вӗсен хӑйсене те кӑтартас килет. Мӗншӗн тесен вӗсем ялсенче хӑйсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек эпӗ ларура пулнӑччӗ, чӑнах та вот тӗлӗнмелле, вӗсене пӑхас пулать, куҫран пӑхас пулать. Вӗсем питӗ хавхаланса ҫак ӗҫре хутшӑнаҫҫӗ. Вот кӑна пӗр суймасӑр калатӑп ӗнтӗ, питӗ лайӑх япала. Эпир ҫакӑн пек районсенче йӗркелесе яни, мӗншӗн тесен эпир ҫӳлте вӗсемпе ҫыхӑну тытсан малалла эпир хамӑра кирлӗ, мӗнле калас, вӗсенчен. Ыйтусем пулаҫҫӗ вӗсен, вӗсенчен сӗнӳсем пулаҫҫӗ, эпир ҫавна илтме пултаратпӑр. А эпир ҫӳлтен кӑна каласа ларсан, хирӗҫ ответлемесен, мӗнле калас ӗнтӗ, хирӗҫ пире хурав памасан питӗ ӗҫлеме йывӑр. Кунта курса тӑратпӑр пурте халӑхпа пӗрле ӗҫлеме пултарнине. Вӑл шутлатӑп питӗ лайӑх япала. Халӑх вӑл ӑслӑ. Халӑх ӑсӗпе пурӑнсассӑн Конгресс та пурӑнать. Конгресс та пулать, лайӑх пулать. Ҫапах та конгресса вот пуҫарса янӑ чухне, Николай Федорович, эп астӑвасса, ытларах ҫав ӗнтӗ пӗтӗм тӗнчере пурӑнакан чӑваша пӗр чӑмӑра пухмалли организаци туса хурасшӑнччӗ ун чухне. Чӑнах та, регионсенчи чӑвашсене тата та йывӑртарах. Чӑваш халӑхӗ сапаланса кайнӑ. Чӑваш халӑхӗ вот ҫурри ытла пирӗн вӑл республика тулашӗнче чӑвашсем. Вот. Вӗсемпе пирӗн ӗҫлемелле. Ҫав енӗпе хамӑн ӗнтӗ ман заместитель вице-президент пулать. Константин Геннадьевич Яковлева ятарласа вице-президент турӑм. Ыйтса. Унӑн мӗне практики пысӑк. Вӑл Тутар Республикинче наци культури автономийӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Вӗсен кашни районта ӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ, пур ҫӗрте те отделенисем пур. А вӑл хӑй калать, отделенисем пулмасан тет, пирӗн пӗр ӗҫ те пулмастчӗ тет. Ӑҫтан пултӑр ӗнтӗ вӑл. Чӑнах та унта вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑн ӗнтӗ опытӗпе практикипе регионсенче пур ҫӗрте те ӑҫта чӑвашсем пур. Пӗрремӗшӗ ӑҫта культурный автономисем ҫук, ӑна эпир ӗрчетсе ямалла пирӗн. Иккӗмӗшӗ вӗсемпе шавах ҫыхӑну тытмалла, вӗсемпе ӗҫлемелле. Пурте пур ҫӗрте те ӗҫлесшӗн. Ҫав ӗҫсене пирӗн чи малтанхи вӑл пирӗн тӗллев, ҫав ӗҫсене пирӗн ӗҫлеттерсе ямалла. Ун чухне вара эпир шутла, ун чухне вара тӳрех калама пулать. Эпир ахаль ҫӑкӑр ҫимерӗмӗр, ахаль пурӑнмарӑмӑр тесе. Тутарстан пирки каланӑ май акӑ тутарсен конгресӗ те ҫав тери лайӑх ӗҫлет. Вӗсен пӗтӗм тӗнчери тутарсен конгресӗ. Пирӗн ку Раҫҫейри чӑвашсен? Раҫҫейри ҫавӑн пек. Эсир ӑна статусне улӑштарас шухӑш ҫук-и сирӗн? Халӗ эпир акӑ устава ҫӗнететпӗр. Пӗлмес кивӗ устав вӑл уже кивелнӗ. Ӗлӗк пулнӑ ун пек вӑхӑт иртсе пырать, саманасем улшӑнса пыраҫҫӗ, закон те улшӑнса пырать. Халӗ ҫӗнӗ законсемпе эпир ӑна ҫӗнететпӗр. Вот эпир халь тӗрлӗрен ӑна акӑ кӑштах тата юристсем тата лайӑхтарах пӑхса тухаҫҫӗ те эпир ӑна пурне те ӗнтӗ мӗнпур халӑх пӑхса тухма эпир хамӑр сайтне лартатпӑр тата мӗнле калас публичный теҫҫӗ ӗнтӗ мӗн обсуждени. Ҫавна мӗнпур халӑх пӑхса тухса хӑйсен мӗнӗсене кам мӗн калас тет вӑл хӑйӗн кашни хӑйӗн шухӑшӗсене пире калама пултараҫҫӗ. Вӗсене эпир веҫ илсе ҫав устава эпир ҫӗнетсе вот съезд пулать пирӗн внеочереднде пӗр ҫак ҫитес съездра июнь уйӑхӗнче эпир ӑна пӑхса тухатпӑр, ҫирӗплететпӗр. Вот. Мӗнле пулать? Вот как раз пирӗн эпир унсен шутлатпӑр, закон тӑрӑх веҫ тӑватпӑр. Закон об общественных организациях пур мӗн ҫав законсемпе, Раҫҫей законӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Вот закон тӑрӑх тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн устава Минюст ӑна регистрировать тӑвать, закона пӑсма юрамасть. Николай Федорович, тепӗр ыйту. Вот эпир телекуравҫӑсене манса каятпӑр яланах кашнинчех. Хусана аса илетпӗр эпир, хӑш-пӗр чухне Пушкӑрта аса илетпӗр. Ҫапах та чӑваш культура наци автономийӗсем тӗнчере тӑхӑрвуннӑ. Вот ҫапах та Хусансӑр, пушкӑртсемсӗр пуҫне тата камсем лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ? Чӑваш телекуравҫисем пӗлччӗр тесе ҫак сӑмаха каласа хурсан питӗ лайӑхчӗ, Николай Федорович. Ӗҫлекенсем питӗ нумай. Чӗмпӗрсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, Самарсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Малалла Сартусем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, Мурманскинче лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, Мускавра вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ, Тюмень вӑйлӑ ӗҫлет, Красноярский, Иркутскинче те вот тата Белоруссинче. Украинӑра вӑл халь вӗсене тоже вӗсен пока эп лайӑхах пӗлсе каймастӑп. Вот мӗнрен килчӗ, Севастопольтен килчӗ, Севастопольсем ӗҫлеҫҫӗ. Пур ҫӗрте те ӗҫлеме тытӑннӑ халӗ. Чӑваш наци конгресӗ 1992 ҫулта пуҫланса кайнӑ чухне, паллах, тӗллевӗсем ҫав тери анлӑ та пысӑкчӗ. Пӗтӗм. Тӗнчери чӑваша пӗр чӑмӑра пуҫтарасси те эпир ӗнтӗ, политика ӗҫ-хӗлне те хутшӑнасси, экономика ӗҫ-хӗлне те хутшӑнасси. Анчах та пурнӑҫ тӗрлӗ ыйту кӑларса тӑратрӗ пирӗн общество умне юлашки 20 ҫулта тейӗпӗр. Ҫавӑнпа тӗллевӗсем те улшӑнчӗҫ пуль. Тен, хастарлӑхӗ те кӑштах чакрӗ пуль тейӗпӗр ӗнтӗ конгресӑн ҫавӑнпа. Юлашки вӑхӑтра Конгреса критиклемен ҫын та ҫук тӗрӗссипе каласан. Халь ҫӗнӗ йыша суйличчен тейӗпӗр ӗнтӗ. Ҫав йывӑрлӑхсене, паллах, сирӗн халь каллех ҫӗнӗрен авторитет ҫӗнсе илмелле вӗт-ха тейӗпӗр ӗнтӗ тӗрлӗ чӑваш хушшинче. Регионсенче те, хамӑр республикӑра та. Ҫак комитетсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки эпир кӑштах калаҫрӑмӑр та, эп халь курап Нина Пантелеевна ларать сирӗн ҫумӑрта, Николай Федорович, вӑл чӑваш хӗрарӑмӗсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Хӗрарӑмсен комитетне те ертсе пыратчӗ пулмалла ҫапла вӗт. Тен, ҫак енне те ҫутатса хӑваратӑр кӑштах? Все-таки эп калама тытӑнам-ха малтан. Кашни ҫын хӑй евӗрлӗ шутлать. Эп хам ҫавӑн пек шутлатӑп. Чӑнах та, тӑхӑрӑннӑмӗш ҫулсенче Совет ҫӗршывӗ саланса кайсассӑн эпир пурте шутлама тытӑнтӑмӑр, мӗн тумалла, мӗнле тумалла, мӗнле пурӑнмалла. Вот. Чӑваш халӑхӗ тоже ун чухне тӗрӗс, наци конгресӗ те ун чухне 92-мӗш ҫулта пуҫланса кайрӗ. Тӗллевӗсем пысӑк пулчӗҫ. Тӗрӗссипе каласассӑн эпир те халь, халӗ те ӗлӗкхи чӑн кирлӗ тӗллевӗсемпе ӗҫлетпӗр, пурӑнатпӑр. Вӑл ҫавӑн пек пурнӑҫра. Вӑл ҫут ҫанталӑк пекех пурӑнать. Хӑпарать, анать, хӑпарать, анать. Шав пӗр пек пулса пымасть. Наци конгресӗ ӗҫлеме тытӑнсассӑн тӳрех мӗнле? Чи пӗрремӗшӗ ҫынсем ҫинче. Ҫынсем улшӑнчӗҫ. Ҫынсемпе ҫынсем хушшисем те хӑйсен отношени те пӗр хӑйсен хутшӑнӑвӗсен тепӗр чухне пире тем ҫитмест. Пӗр-пӗринпе эпир пӗр-пӗрне ӑнланманни те пур, пеккисем те пур. Вӑл чӑрмантарать ӗҫре. Вот пӗрлешӳллӗ пулманни вот саланса каясси. Чӑвашсем ак ҫапла, вӗсем пурте вӑйлӑ, анчах та пире ҫитмест пӗрлӗхлӗх. Вот ман тӗллев чӑвашсене пуҫтарасси. Вот пӗрле пӗрлӗхе тӑвасшӑн эпӗ. Вот ҫавна эпӗ тусассӑн. Вӑйлӑ тир кашни чӑваш унта пирӗн ӗмӗрхи сӑмахӗ те пур. Кашни чӑваш хӑй патша тенӗ. Патша пулма пӑрахмалла тен пирӗн. Тӗрӗс. Кашни чӑваш хӑй патша. Кашни чӑваш хӑй патша. Кашни чӑваш хӑй пӗр тӗнче те ҫтана ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек. Вот вӗсене пӗрле пуҫтарсассӑн питӗ вот ун чухне мӗнле вӑйлӑ пулатпӑр. Эпир ӗҫчен халӑх. Ӗҫчен. Эпир та мӗншӗн эпир, может быть, эпир мӗншӗн ҫавӑн пек чӑвашсем ытлашши пӗрлешмеҫҫӗ. Вӗсем капла та пурӑнма пултараҫҫӗ. Хӑйсем те пурӑнать. А эпир пӗрлешсессӗн пире тата лайӑх пурӑнма пултаратпӑр. Эпӗ сире каласшӑнччӗ мӗншӗн пек пулнине ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Чӑнах та, ӗҫ пысӑк ӗҫсем тума малтан тӗллев пысӑк тӗллевсем лартнӑ. Пысӑк ӗҫсем тума укҫа кирлӗ. Вот укҫа тупайманнипе, укҫа ҫитменнипе ӗҫсем пулманнисем питӗ нумай. Халӗ те вӑл ҫавӑн пекех. Пирӗн вот мӗн чухлӗ туйӑмсем пур тума. Тума тытӑнатӑн, шутлатӑн, тӗллевсем эпир те вот кӑҫалхи вот ӗнтӗ кӑҫалхи плансене эпир те пӗр так турӑмӑр. Эп калап, айтӑр халӗ посредством деп айтӑр-ха укҫа тӑрӑх пӑхса тӑвар плансене. Планне кӳртӗпӗр те укҫа тупаймасан, тумасан мӗн пулать? Ну, кунта нимелле ӗҫлесси пӗр япала пур чӑвашсен Каласа пӑрхавӑн ҫинче нимелле те вот вот вӗсене весь пуҫарса ямалла нимесене. Николай Федорович, ҫапах та чӑваш килӗнче укҫа хӗрарӑмра, вот, пушшех те Нина Пантелеймовна ӗҫлет хӗрарӑмсен енӗпе, малалла вӑл калатӑр-ха? Хӗрарӑмсен енӗпе калас пулсан вара пирӗн Чӑваш Республикинче ҫав тери вӑйлӑ хӗрарӑмсен организацийӗсем ӗҫлеҫҫӗ тесе калас килет. Чи малтанах асӑнса хӑварас килет, вӑл паян кӑна пуҫӑнман республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ. Вӑл пӗтӗм пирӗн чӑваш районӗсенчи хӗрарӑмсене пӗрлештерсе тӑракан пысӑк обществӑлла организаци. Эпӗ хам та ҫак организацинче ӗҫленӗ. Анчах нихҫан та шутламан, чӑваш хӗрарӑмӗ-и, вырӑс хӗрарӑмӗ-и, тутар-и вӑл, ҫармӑс-и. Хӗрарӑм вӑл пурте пӗрех, хӗрарӑм. Мӗншӗн тесен вӗсем пурте ҫак ҫӗр ҫинче ҫемье телейӗшӗн, ачисене телейлӗ пуласлӑх парнелессишӗн ҫунаҫҫӗ. Ҫавӑ вӗсене пӗрлештерсе тӑрать тесе шутлас килет чи малтанах. Халӗ акӑ тата ҫулталӑк ытла ӗнтӗ ҫак Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче тепӗр хӗрарӑмсен пысӑк организацийӗ йӗркеленнӗ. Вӑл Чӑваш хӗрарӑмӗ, чӑвашлӑх управҫи ятлӑ обществӑлла организаци. Каласа хӑварас пулать, паянхи кун та ҫав обществӑлла организацинче ӗҫлесе пыракан хӗрарӑмсем вӗсем Чӑваш наци конгресӗн членӗсем. Питӗ активлӑ хӗрарӑмсем. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ регионсенчи хӗрарӑмсене те вӗсем паян хӑйсен мероприятисене йыхравлаҫҫӗ. Акӑ калас пулсассӑн, вӗсем ырӑ йӑлана кӗртнӗ, хӑйсем ӗнтӗ программӑпа ҫӗнӗ сасӑсем проекта аталантарса пыма. Паллах, ку проект тӗрлӗ енчен пӑхсассӑн тепӗр чухне хирӗҫтӑрусем те тухкалаҫҫӗ, пытармасӑр калас пулать. Каллех вӑл, каллех паллах вӑл ҫыхӑннӑ ҫак укҫа-тенкӗ пирки ӗнтӗ. Анчах та пурпӗрех хӗрарӑмсем майлашса, вот ырӑ ҫынсем пулӑшнипе тес пулать ӗнтӗ, ҫӗнӗ сасӑсене сцена ҫине кӑларса, халӑх хушшине кӑларса паллаштарма, аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех хӗрарӑмсен тӗллевӗ хамӑрӑн чӑваш чӗлхине упраса хӑварса пирӗн ачасене те ҫав чӗлхене парса хӑварасси. Ҫавӑн пек тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ пирӗн хӗрарӑмсем. Ҫапла пултӑр, тӗрӗсех. Тавтапуҫ. Нина Пантелеевна, а вот ҫав кашни хӑй пӗр патша арҫынсене, чӑваш арҫынӗсене чӑваш хӗрарӑмӗсем мӗнпе пулӑшма пултараҫҫӗ? Вот ҫапах ҫав пӗр чӑмӑра пӗрлештерес тӗлӗшпе. Хӑвӑр тӗслӗхпе? Хӗрарӑм, паллах, вӑл сӑпайлӑ. Анчах та кирлӗ сӑпайлӑ та, анчах та вӑл имшер мар тесе калас килет. Мӗншӗн тесен кирлӗ самантра вӑл арҫынна та хӑйӗн хӳтлӗхне илме пултарать. Арҫын вӑйлӑ характерӗпе, ӑс-тӑнӗпе вӑл ертсе пырасса шанатпӑр эпир хӗрарӑмсем. Анчах тепӗр чух арҫынна кӑштах тытса чарма пӗлмелле. Ку енӗ те кирлӗ пулӗ хӗрарӑмсен. Хӑван шухӑш. Тепӗр вӑйлӑ хӗрарӑм урлӑ хастар хӗрарӑм тӳрех ҫак ыйтӑва эсир каланӑ ыйтӑва хуравлатӑр-ха Лидия Ивановна Лидия Ивановна вӑл шӑпах пирӗн хӗрарӑмсен комитечӗн хастарӗ. Вот паян хаклапӑр ЧНК ӗҫне чӑннипех те пурте ЧНКна чупса пычӗҫ теме ҫук, паллах, ҫӗнӗ йыш килнӗ хыҫҫӑн. Ҫавах та ЧНК ҫӗнӗлле ӗҫлесе кайни вӑл сисӗнет. Ҫак районсенчи филиалсене уҫни те халӗ эпир ӗнтӗ ҫав хӗрарӑмсем ҫак ҫунса, ҫунса тӑракан хӗрарӑмсем эпир районсене кайса, ҫав районти хӗрарӑмсене пуҫтарса, вӗсемпе мероприяти ирттерсе, чӑннипех те чӑваш тӗнчишӗн усӑллӑ утӑмсем тӑвас тесе эпир те шухӑшлатпӑр-ха вӗт-ха, Нина Васильевна. Тӗрӗс, тавтапуҫ, Лидия Ивановна, тӗрӗс, питӗ тӗрӗс. Ҫапла пултӑр. Ҫапла, ҫапла пултӑр. Паллах, хӗрарӑмсемсӗр те пирӗн конгресс ниепле те пултараймасть тӗрӗсех. Тепӗр ҫавӑн пек ҫав тери кирлӗ ен, кирлӗ пай вӑл ваттисен канашӗ, ваттисем. Вӗсем пулӑшса, сӗнсе пынипе вӗсен ҫул-йӗрне тупма лайӑхрах, ҫӑмӑлтарах. Ҫапла вӗт? Валерий Васильевича кӑштах калаҫтарӑр-ха ҫавӑн пирки. Эп хама ваттисен хушшине лаша кӗртесшӗн мар. Вот ватти мана сӑмах килӗшмест. Эсир ватӑ мар, тӗрӗс, тӗрӗс, Валерий Васильевич. Тӑхӑрвунна ҫывхарса пыратӑр та мӗне ҫап-ҫамрӑк ларатӑр. Вот. Анчах та эпир вот аслӑраххисем пӗр шухӑшлӑ пулса эпир пӗр май конгреса акала тӗртсе пыратпӑр. Тӗрев парса. Эпӗ ҫынсем калаҫ, вот ҫавна тумалла, кӑна тумалла. Ун пек каламалла мар. Айтӑр ҫавна тӑватпӑр. Эпӗ тӑватӑп, эп пулӑшатӑп. Сан пек. Вара лайӑх каларӗ. Вот, вара ӗҫ малла каять. Эпӗ халь астӑватӑп, ҫав пӗр тӑхӑрӑнти тӑхӑртӑваттӑмӗш ҫулсенче эпир пуҫарса ятӑмӑр пӗчӗк ҫеҫ путене чӑваш ачисен. Кайран 2003 ҫулта Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольск районӗнче йышӑнтӑмӑр ултсӑр ытла ача ҫемьесенче. Улттӑмӗш класри Валя килет Тюменьрен, улттӑмӗш класри хӗрача патне килнӗ. Вара ҫавӑн пек ҫынсем тӗлӗнсе кайнӑ. Эпир нихҫан та ялсене ҫавӑн пек тасатман. Мӗнле вӗсем ачасене кӗтнӗ. Ачасем чылайӑшӗ тенӗ, мӗншӗн тесен килмелле пулнӑ 35-ӗн, килнӗ вӑтӑрӑн, пилӗк ача ҫук. Пилӗк ҫемьере халь ҫук. Вот. Ҫавӑнпа эп ҫав хастарсене, хамӑр ҫамрӑксене, ҫавна малашне ҫавна тивертсе ярасшӑн ҫав тери. Унтан тата эпӗ ҫамрӑксемпе эп Нарспи ялӗ вырӑнӗнче пулнӑ, Силпи ялӗнче. Унта ял ҫук, сип-симӗссерем тӗлӗнсе каймалла, нимне куршанах ҫук. Ҫуртсен вырӑнӗнче курӑксем лайӑхрах ӳсеҫҫӗ симӗс, унта мӗншӗн шыв пуҫтарӑнать те-ха. Вот. Вара тата ҫавна сӗнесшӗн. Епле ҫитес хамӑр аслӑ пухура калап, сӑмах парсан. Ҫав ҫамрӑксен Нарспи фестивальне пуҫарса малта. Вот, вот ваттисен сӗнӗвӗсем ҫавӑн пек. Мухтанса каламас, но хамӑр тунӑ ӗҫсене, ӗҫсене. Акӑ кашни ҫул Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ ҫул эпӗ кун хамӑр пирӗн стенд пур, пысӑк стенд, чӑвашла вырӑсла ҫырнӑ. Вара эпӗ унта студентсемпе кашни ҫул ҫак хамӑр патриархсенчен уҫӑ урок ирттереп. Халь шӑпах ҫак кунсенче ӗнтӗ Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунне унта ҫула май ӗнтӗ яланах эпир чӑваш чӗлхин кунне виҫ паллӑ тӑватпӑр. Юрать хоть ку йӑлана кӗчӗ пирӗн чӑнах та, питӗ лайӑх. Ҫакӑн пек ытти йӑлана кӗрсе пымалли ҫӗнӗ уявсем ҫинчен те тенӗсӗр шухӑшлатӑр. Мӗншӗн тесессӗн акӑ историре кӑтартнӑ япаласем, калӑпӑр, 14-мӗш ҫулта кӑҫал тен, эпӗ эсир пӗлекен япаланах тепӗр хут пӗлтерӗп. Эпӗ тупрӑм кӑҫал ӗнтӗ вӑл чӑваш сӑвар йӑхӗ хальхи Дагестан территорийӗнче пурӑнни ҫинчен летопиҫре асӑннӑранпа миҫе ҫул ҫитет? 1350 ҫул кӑҫал. Тепӗр виҫӗ ҫултан, 17-мӗш ҫулта, сӑвар чӑваш йӑхӗсем Каспи ҫывӑхӗнчен Вӑтам Атӑл тӑрӑхне куҫса килнӗренпе 1280 ҫул пулать. Ҫак, тен, уявласа паллӑ тӑвасси пирки те пымасть кунта сӑмах тейӗпӗр. Ҫапла вӗт? Пире Михха хамӑра, хамӑр халӑхпа, хамӑр йӑх-несӗлпе, хамӑр историпе мухтанмалӑх пултӑр тесессӗн. Ҫак япаласене, тен, аса илсе тӑни, аса илтерсе тӑни, ваттисем каланине итлесе пыни ҫав тери кирлӗ пулӗ тесе шутлап. Хама та ҫапла пултӑр тесе калаттарас килет. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Паллах, ваттисем ӗнтӗ яланах ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен комитетне тата спорт комитетне ертсе пыракан та пур пирӗн Виталий Тархашӑн. Кӗскен ку ӗҫ-пуҫ ҫинчен каласа парсамӑр. Сире каласа пама пултарать. Пирӗн тата тепӗр пысӑк йӑла пур. Наци конгресӗн чӑваш наци кӗрешӗвӗ, вот, пиҫиххисемпе кӗрешесси. Виталий Петрович вот унчен каласа кӑтартать, кӑҫал эпир Раҫҫей шайӗпе ӑна ирттертӗмӗр. Вӑл кӑҫал вунӑ ҫул пулчӗ пирӗн уже Андрей Григорьевич Николаев ячӗпе эпир кӑҫал вуннӑмӗш вунӑ ҫул ирттертӗмӗр. Вот Виталий Петрович. Чӑваш наци конгресӗнчи эп ӗнтӗ обществӑллӑ майпа 1996 ҫултанпах ҫӳреп. Укҫа тӳлевпе ӗҫлемен унта, хамӑр чунпа, хӑватпа. Унтанпа мӗн чухлӗ кӑна ӗҫ туман. Чи пӗрремӗш ӗҫ эпир Самар чӑвашсем патне карӑмӑр. Вот Чӑваш наци кӗрешӳ никӗслевҫи, основатель борьбы кӗрешӳ тетпӗр, Петров Николай Игнатьевич. Ҫӗнӗ Шупашкарта микроавтобус сан тупнӑ та, и тӑхӑрмӑлтӑмӗш ҫулта карӑмӑр эпир Самар чӑвашсем патне. Ун чухне культура министерстви ҫыннисем, паха тӗрӗ ҫыннисем, вот эпир спортсменсем илсе кайнӑ. А кунта пырса кӗтӗмӗр те картина ҫавӑн пек. Питӗ вӑйлӑ хатӗрленнӗ, илемлӗ тумсем. Вара ҫавӑ аса илсе юлчӗ. Ванни, квартирте ванни пек туп-тулли ҫантӑк какай. Икӗ кӑчӑкар, вӗсем кӑмрӑк тӑваҫҫӗ. Килеҫҫӗ, пӗҫереҫҫӗ, пурне те вот коммунизм шухӑшӗсем пулнӑ пулин те ҫав, пурне те тӳлевсӗр ҫитереҫ ҫавӑн пек. Унта вара эпир спорт вӑййисене пӗрремӗш хут ҫавӑн пек кӗрешӳ спортне кӗртсе тӑмӑр. Ҫавӑнтан вара Самар чӑвашсен Акатуй паян уже 16 ҫул иртсе пырать. Вӗсем ҫичӗ сахӑр районта иртсе пыратсен. Унтан вара эпир ҫавӑн пек Чӑваш наци кӗрешӗвне Чӗмпӗр облаҫӗнче Винницкий облаҫра тӑхӑрнӑххӑмӗш ҫулта кӗртсе тӑмӑр. Вот Чӑваш наци конгресӗнче спорт комитетне. Ятарлӑ комитет туса тӑмӑр эпир 2001-мӗш ҫулта. Эпир ӑна уставне те турӑмӑр. Пӗрремӗш комитет председателӗ пирӗн Петров Николай Игнатьевич пулчӗ 4 ҫул. Унтанпа вара халӗ эпӗ 10 ҫул ҫавна эп ертсе пырап. Калӑпӑр, обществӑллӑ майпа таҫта та ҫӳрет, таҫта та ҫитнӗ. Тӗп тӗллев пирӗн пулнӑ мӗскер. Ӑҫта Раҫҫейре чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ тӗпленсе, ҫанта катусенче пирӗн ҫав кӗрешӳ турнирне ирттересси. Улӑпсем пулаҫҫӗ пирӗн. Ҫак кӗрешӗве хутшӑнса улӑпсем ӳстерме тӑрӑшатӑр эсир? Тӗп-тӗрӗс. Пирӗн тӗп тӗллевӗ ҫав ӗнтӗ арҫынне хӑватлӑ арҫынсем ӳстересси. Пире паян чӑвашсене, чӑвашсене чӑваш-чӑваш тесе тытса шӑвакласа тӑраҫҫӗ нумайӑшӗ. Эп ҫавна шутлап тем мар. Укҫа-тенкӗне памасан та эпир юлташсен шыраса тупатпӑр, хӑватлӑ юлташсемпе ӗҫлетпӗр. Паян та бюджет укҫи пирӗн ҫав таран, Николай каларӗ ӗнтӗ, конгрессенче ҫавӑн пекех Тутар Республики конгресне, тутарсен конгресне танлаштарас, вӗсен вуншар, ҫирӗмшер миллион укҫа бюджетран уйӑраҫҫӗ. Пирӗн япала ҫав туйӑнмасть. Почти ҫукпа пӗрех. Улӑпсене эсир Чӑваш Республикинче, Чӑваш ҫӗрӗнче нефть шыраса тупма хутшӑнтарӑр-ха. Тен, ун чухне эпир те пуян пулатпӑр. Чӑваш Республикинче нефть кирлӗ мар. Чӑваш Республикинче нефть вӑл халӑх. Халӑх нефтьрен те вӑйлӑ. Ҫавӑн ҫинче, халӑх ҫинче пуянлӑх. Вӑл та тӗрӗс. Кунта пирӗн хастар ҫамрӑксем пур. Шӑпах ҫак ҫамрӑксен темипе калаҫнӑ май тархасшӑн ыйтса пӗл-ха, вӗсем паянхи кун мӗнле ӗҫлеҫҫӗ конгресра? Паянхи кун эпӗ Сӗнтӗрвӑрри район ентешлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп, вӑй хуратӑп. Вӑл общественнӑй организаци. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ наци конгресӗнче эпӗ иккӗмӗш ҫул тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫларӑм. Хальхи паянхи кун каласассӑн наци конгресӗ 22 ҫул ӗҫлеттерӗ пулсассӑн эпӗ 2 ҫул анчах малтан эп наци конгресӗ пирки илтмен те, пӗлмен те. Хам шухӑшпа, хам вӑйпа, хамӑн чун ыйтнипе ҫак наци конгресне пырса кӗтӗм эпӗ, вирхӗнсе кӗтӗм. Пӗлтӗр Чӑваш пики иртнӗ вӑхӑтра хам ятпа спонсор пулса эпӗ пулӑшрӑм. Кайран вара кӗмӗл сасӑна мана чӗнчӗҫ. Паянхи кун вара эпӗ чӑнах та ӗҫлетӗп тӑрӑшса наци конгресӗпе. Ман пулӑшас килет, чӑвашсене аталантарас килет, ҫамрӑксене те. Кунта вот Николай Федорович калани пурнӑҫланать. Хам килсе килсе ӗҫлерӗм, хам ӗҫлес тесе палӑртас терӗм, хамӑн укҫана хӑватӑп тем. Маттур, ал ҫупмалла тӑванӑмӑрсем. Тавах, ҫапла пултӑр. А вот чӑнах та ведь пирӗн нумайӑшӗ конгресс япӑх ӗҫлени ҫинчен калаҫса кӗтсе ларать тата малашне мӗн тӑвасси пирки нумай калаҫса лараҫҫӗ. Интернетра та, форумра тейӗпӗр, чӑваш халӑх сайтӗнче. Хӑйсем мӗн те пулин пырса сӗнме нумайӑшӗ тӑхтаса тӑрать пулмалла. Вӗсене эсир, Николай Федорович, мӗнле сӗнӳ панӑ пулӑттӑрччӗ? Кашни ҫын валли алӑк уҫӑ. Пирӗн сайт та пур, хаҫат та пур. Мӗнле май пур, эпир хатӗр кашнинпе курса калаҫма, сӳтсе явма, пӗрле ӗҫлеме. Проблема ҫук. Ҫавӑнпа та чӑваш хастарӗсем, телекуравсем иртрӗҫ пуль, Николай Федорович каланине пурнӑҫласа алӑк уҫӑ терӗ, каяс пулать. Татьяна халь ҫапах та хӑна патне таврӑнар мар-и? Аякран килнӗ. Шӑпах ҫавӑнта, мӗншӗн тесен чӑваш автономийӗсем пирки те каларӗҫ паян нумай, регионсенчи чӑвашсем те хастар ӗҫлени пирки. Вот пӗлес килет халь пирӗн Украина ӗнтӗ тӗнчипе паллӑ патшалӑх пулса тӑчӗ. Кашни кун эпир ӑна кашни хыпарсен кӑларӑмӗнче илтетпӗр. Унта мӗн пулса иртнине тепӗр хут каласа тӑмӑпӑр. Ҫав вӑхӑтра, ҫав самантра эсир чӑвашсем унта Украинӑра хӑвӑра мӗнле туятӑр, мӗнле пӗрлешсе ӗҫлетӗр тархасшӑн? Сире Украинӑран пысӑк салам. Эпӗ чӑвашла лайӑхах калаҫма пӗлместӗп, эп вырӑсла калаҫап. Тархасшӑн. Телекуравҫӑсене аса илтеретпӗр. Надежда Ивановна Лисовая, Украинӑри пӗтӗм чӑваш пӗрлӗхӗсен ертӳҫи. Ну, вы знаете, 30, 33 года жизни на Украине сделали свое дело, конечно, чувашский язык. Даже иногда вот не все слова понимаю, но мы сейчас э, стали изучать вы знаете, э, чувашский язык и начали с себя. Знаете, как говорят, если хочешь что-то изменить вокруг себя, начни с себя. И вот мы подключили, взяла я на работу к себе э, Чуваша Татарии, Черемшанский район, сейчас у меня на работе помощник, который действительно владеет чувашским языком. Я ему очень благодарна, что он пришел ко мне. Ну и мои внучки уже стихи читают по-чувашски, песни поют. Вот мы. Вот это здорово. Да. Если вы зайдете на сайт, на наш сайт, вы увидите это. Может быть, не так, как хотелось бы, но мы так, как, в общем-то, умеем, мы пытаемся. Для чего мы это делаем? Для того, чтобы молодежь. понимала, что нельзя стесняться своего, своей истории, своей культуры. Ведь у нас такая большая история, у нас великолепная история, у нас культура прекрасная. И об этом много говорю в Киеве. Часто приглашают нас на всякие собрания, совещания. И я много рассказываю о Чувашии. После этого ко мне подходят болгары и говорят, вы же наши братья, очень спасибо, что вы так красиво говорите, что так много говорите. Да, я нигде не стесняюсь, об этом говорю. В общем, благодаря вот своим внучкам я хочу показать, чтобы молодежь знала, что даже в Киеве дети пытаются изучать чувашский язык. Ведь это... Вырсарни шкулӗ пек йӗркелеместӗн, мӗнлерех пулса иртет ҫав чӑвашла вӗрентес тени, калаҫас тени? Ачасене вӗрентес тени. Значит, мы стараемся больше пока через песни и стихи. Вы знаете, это быстрее помогает. Вот я сама, когда приехала на Украину, в Украину 33 года назад, да, я очень любила украинские песни. И вот через песни я очень быстро изучила украинский язык. Я вот пошла этим путем, потому что, хотя, вы знаете, ко мне внучка подходит и говорит, бабушка, а я знаю, как собака. Я ее не учила, она где-то нашла. Я знаю, как собака будет по-чувашски. Я говорю, как? Еда. И корова будет, и не. Знаете, мне вот это вот настолько... А вы знаете, вот случай расскажу. Вы знаете, это мне как бальзам на душу. Вот когда я ехала сюда, в Чувашию, они меня всей семьей провожали в машине. Вот маленькая внучка вдруг заплакала, а сестра ее старшая говорит, ой, не плачь, мы скоро приедем. И вдруг начала ей на чувашском запела песню, начала ее развлекать на чувашском языке. Для меня, вы знаете, настолько это было удивительно, запела чувашскую песню. Это говорит о том, что дети, пока вот они маленькие, они все это впитывают. Потом, когда они подрастают, для них это уже неинтересно, наверное, становится. Хотя эти мои внучки, детей, наверное, я немножко упустила, но вижу, что уже в последнее время детям тоже интересно. Интересно. Значит, мы собираем вокруг себя, объединяем людей, значит, находим наших героев, пытаемся историю нашу, даже в Украине, изучать глубже, вот Сеспель, Кокель, Аттила. Вот я об Аттиле немножечко больше расскажу. Когда я украинского автора читала, вдруг он пишет, что в центре Киева, значит, возле Десятинной церкви, первый в мире храм с Христом на куполе был построен при Аттиле. Вы знаете, я не поверила. Сейчас раскопки там делаются археологические, и вот сколько я об этом говорила с учеными, можно подключиться к этим раскопкам, потому что я не думала, что по описанию в книге я найду это место. Это в центре, Владимирская, 2, недалеко от Андреевской церкви, буквально 50 метров от Андреевской церкви. Надежда Ивановна паллах хӑй ҫинчен калама аван мар. Эсир халь эп ӑна итлесе лартӑм та эсир урӑхларах ӑнланма пултаратӑр. Вӑл мӑнуксем терӗ, мӑнуксем кӑна мар. Пурте пӗлетпӗр, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн Ҫеҫпӗл ӑҫта выртать? Ҫеҫпӗл вилтӑпри. Украинӑри Чернигов облаҫӗнчи Остер хулинче, аха вӗт-ха. Вот. Надежда Ивановна хӑйне калама аван мар. Ҫавах та вӑл унти чӑвашсене, унти сакӑр хулари чӑвашсене ҫав сакӑр хулара Черниговра, Черновцы, Киев, Харьков тата тӑватӑ хулара вӑл ҫав чӑвашсене пӗрлештерме пултарчӗ. Ку кӑна та мар. Саккӑр темерӗр Василий Иванович. Саккӑр терӗм, аха. Саккӑр тата ытларах та пулнӑ. Крым пирки ыйтрӑр. Надежда Ивановнӑран лайӑхрах хуравлама никам та пултараймасть ку ыйту ҫине. Вот Владимир Александрович Мочаловсем, унта пирӗн чӑвашсем пур. Унта Крымри филармонире пирӗн Людмила Васильева солистка, опера солистки пур. Ҫакӑ кӑна та мар. Пирӗн вӗт-ха Остер, Остер пирӗншӗн хаклӑ, аха вӗт-ха. Надежда Ивановна питӗ сӑпай вӑл паллах. Эпир пурте кайса ҫӳренӗ Чӑваш Республикинчен. Эп хам та унта иккӗмӗш хут пултӑм ӗнтӗ пӗлтӗрхи август уйӑхӗнче. Кайнӑ. Пурте мӗн пытармалли ӗнтӗ? Япӑх-япӑх, Ҫеҫпӗле пӑхмаҫҫӗ, маннӑ теттӗмӗрччӗ. Аха вӗт-ха, пурте ҫавӑн пек критиклеме пултаратпӑр-ха, ай-ай теме пултаратпӑр, хурах кӑшкӑрма пултаратпӑр. А ӗҫлени ӑҫта? Вӑл тытнӑ, кайнӑ Остера. Ҫеҫпӗл Мишшине малтанхи пытарнӑ вырӑнта, пӗлетӗр-и халь, мрамортан тунӑ мӗн тери чаплӑ палӑк уҫрӑмӑр эпир август уйӑхӗнче. Укҫине тӳлекенӗ ытларах Надежда Ивановна пулчӗ. Эпир кӑшкӑна пулӑшнӑ. Украинӑри ытти ентешсем те кӑшкӑна пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа Надежда Ивановна вӑл тӗлӗнмелле патриотка. Вара вӑл тӑрӑшнипех халь Остерти гимназире музей пур, Остерти хулара музей пур. Надежда Ивановнӑн тата плансем пур. Вӑл халь ҫав вырӑнта, Ҫеҫпӗле пуҫласа пытарнӑ вырӑнта, каласа памар, эп калап эппин. Ҫав Остер хула мэрӗ Западня 10 сотка ҫӗр. тӳлевсӗр панӑ халь. Ҫав ҫӗре мӗнле те пулсан халь хӑвӑртрах-хӑвӑртрах пирӗн хут ҫине ҫирӗплетмелле. Ҫав вырӑнта пирӗн халь вырӑсла этнический дворик тетпӗр, ну вӑл музей, тен, хӑна ҫурчӗ пекрех япала пулать. Плансем пысӑк, ҫавӑнпа пирӗн Надежда Ивановна пек хӗрарӑм-патриотсене кӑна, хӗрарӑмсене кӑна пулӑшмалла пирӗн. Вот Николай Федорович тӗрӗс каларӗ, чӑннипех те ЧНК урӑхларах ӗҫлесе карӗ. Ҫавах та тутар пушкӑрчӗ самарӗсене пулӑшнипе кӑна лӑпланмалла мар пирӗн. Белорус чӑвашӗсем, Украинӑра мӗн чухлӗ чӑваш пурӑнать, Молдова, Приднестровье, пуринче те пур пирӗн чӑвашсем. Ҫавӑнпа пулать вӑл, пулать пӗчӗккӗ Николай Федорович. Кунта тепӗр япала каласа хӑварам-ха, Надежда Ивановна. Ҫывӑх вӑхӑтра сирӗн пата тепӗр чӑваш хутшӑнать Крымра. Пӗлетӗр-и кам каять? В Крыму? Крыма каять. Путин алпустипе Медведев калаҫнипе пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен Иван Владимирович Данилов вӑл бюджетпа надзор управленийӗн федераци управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Иван Владимирович Данилов чӑваш. Ӑна вара шӑпах бюджетпа надзор ӗҫне йӗркелеме Крыма яраҫҫӗ. Маттур чӑваш. Вот тепӗр чӑваш хутшӑнать. Питӗ лайӑх. Я хотела бы еще добавить, что в этом году, вы знаете, хотелось бы обратиться ко всему чувашскому народу. В этом году будет 115-летие со дня рождения Сеспеля. И хотелось бы эту дату, в общем-то, чтобы все подсоединились. Потому что, вы знаете, в Украине очень мало знают, практически многие вообще не знают, что это за чуваши. Говорит, это что, народы севера, чукчи, чеченцы, ну что угодно. И когда начинаешь им рассказывать, они открыв рты, слушают и говорят, для нас действительно ты открыла Америку. Мы никогда не знали, что это за народ. Даешь литературу им читать, даем, приглашаем к себе. Ну, еще, конечно, люди, которые давно уже забыли, может быть, свой язык, приходят и говорят, знаете, наверное, со временем пробуждается что-то, и хочется знать свои корни, свой язык. И вот у нас центр открылся в Киеве, в моем офисе мы открыли чувашский центр, куда мы приглашаем всех. Любой может прийти, почитать литературу. У нас есть свой сайт, можете ознакомиться с нашей деятельностью. Украинӑна ҫул уҫӑлсассӑн апла пулсан сирӗн пата кӗрсе тухма пулать. Сеспель пирки пӗр сӑмах, тепӗр сӑмах. Халӗ арҫынсем кӗртмеҫҫӗ кунта пире. Сеспель пирки айтӑр чӗртсе яратпӑр сӗнерен Сеспель кӑвайтне, Сеспель вӑл ҫӗрвӑн пӗлимӗш ҫул тӗлне. Мӗншӗн тесессӗн вӑл Сеспель ялӗнче пулнӑ ҫав тери вӑйлӑ фестиваль. Ҫана ҫамрӑксене эп сире пулӑшап. Тавтапуҫ. Кунта паллах эсир каланӑ хыҫҫӑн, Надежда ман темиҫе ыйту ҫуралчӗ. Акӑ калӑпӑр. Вот кам эпир? Чӑвашсем камне пӗлмеҫҫӗ тетӗр-ха е тӗнче мӗнле пӗлмест пултӑр чӑвашсем камне? Тин ҫеҫ каларӑм пӑлхар-сӑварсен йӑхӗсем ҫинчен. Апла пулсассӑн хамӑр ҫинчен ытти халӑха ытларах каласа пымалла. Хамӑра та хамӑр та пӗлместпӗр хамӑр ҫинчен. Ҫапла пулса тухать вӗт-ха. Акӑ эсир ҫур ҫул каялла иртнӗ съездра Чӑваш наци конгресӗн чӑваш халӑхӗн этника хӑйне евӗрлӗхне сыхласа хӑварас енӗпе ӗҫлемелли программине йышӑннӑччӗ. Ку вӑл ҫак программа чӑнах та конгресс чи малтанхи утӑмсенче лартнӑ тӗллевсемпе питӗ ҫураҫса тӑрать чӑнах та. Ҫапах та вот ҫав 90-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан тепӗр нуша сиксе тухать пирӗн чӑваш халӑхӗн йышӗ мӗнле хӑрушла чакса карӗ. Ҫав халӑх ҫыравҫи хыҫҫӑн халӗ пӗр миллион ҫурӑ ҫеҫ тӑрса юлнӑ тепӗр тӗнчипе те чӑвашсем. Вӑл вӗт ҫав вӑхӑтрах пӗтӗм тӗпчевҫӗсем пурте пӗлеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи вӑл тӗрӗк чӗлхисен йышӗнче пӑлхар ушкӑнӗнче пӗртен-пӗр, пӗртен-пӗр чӗрӗ юлнӑ чӗлхе. Ун пекки тӗнчере урӑх ҫуккӑ. Мӗншӗн пӑлхарсем пире тӑван вырӑнне йышӑнаҫҫӗ ҫапла вӗт? Эсир шӑпах калатӑр ун пирки те. Апла пулсассӑн пирӗн хамӑрпа хамӑрӑн мухтанмалли те нумай. Ҫав мухтанмаллине хамӑра та, хамӑр халӑха та кӑтартмалла, тӗрӗссипе каласан. Ҫапах та тепӗр ыйтӑва та пырса тухрӑмӑр. Чӗлхене манса пыни пирки, ачасене те вӗрентесси пирки. Эсир те каларӑр, Нина Пантелеевна, пирӗн кунта вот Юлия Елисеевна та ларать вӗрентӳпе ҫыхӑнни. Чӑваш чӗлхине вӗрентетпӗр, культурине те эпир шкулта вӗрентсех пыратпӑр. Пӗлесчӗ сирӗн, мӗн чухлӗ мероприяти ирттереҫҫӗ хулари те ял, хуласенчи тата ялсенчи учительсем. Пӗр мероприяти те пирӗн чухлӗ ирттерекен, чӑваш чӗлхи учительсем чухлӗ ирттерекен ытти предмет учителӗсем ҫук тесе калас килет. Нумай ирттеретпӗр эпир ӑна вӗт-ха урокра кӑна мар, тата урок тулашӗнче те ирттеретпӗр. Конгресс конгресс енчен илес пулсан ӗнтӗ, чӑнах та кунта та мероприятисем ирттеретпӗр эпир. Кӑҫал икӗ пысӑк семинар ирттертӗмӗр. Пӗрремӗшӗ кӑрлач уйӑхӗнче республикӑри чӑваш чӗлхи учителӗсен семинарне ирттертӗмӗр. Унтан пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ассоциаци пирӗн те 12-мӗш ҫул ӗҫлет. Ӗҫне тума тӑватпӑр, анчах та пирӗнтен кӑна килсех каймасть вӑл. Ҫырусем те ҫыраҫҫӗ ӗнтӗ. Конгреса, конгреса та ҫав ӗнтӗ пӑрӑнми патшалӑх экзаменне тыттарма пӑрахни пирки ҫыру ячӗҫ. Конгресс ответлесе ҫыру ячӗ Матурин патне. Анчах та вот калап вӗт-ха, пирӗнтен кӑна килмест. Халь пӗтӗмӗшле экзамен вот йышӑннӑ чухне эпӗ ӑнлан тӑрӑх проблемине ҫакӑн пек. Чӑваш чӗлхипе литературипе экзамен тытасси обязательнӑй текенни шутланмасть, ҫапла ведь? Ҫук, шутланмасть. Ачасем суйласа илеҫҫӗ ӑна вӗсем. Ку ӗнтӗ Чӑваш Республикинче кӑна мар, пур ҫӗрте те, мӗншӗн тесен Мускав ҫавӑн пек приказ кӑларнӑ, эпир ӑна пӑхӑнатпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки ҫыруне ҫырнӑ, конгресс ответ, конгресс ярса панӑ. Тепӗр уткалӑха телекуравсене пӗлччӗр. Эрнере ҫапах та чӑваш чӗлхине миҫе сехет вӗрентеҫ, миҫе урок? Пуҫламӑш классенче енчен те пилӗк кун вӗренеҫҫӗ пулсан икӗ сехет хӑварнӑ. Пилӗккӗмӗш, тӑххӑрмӗш классенче виҫӗ сехет. Анчах та тата хамӑр шкула илес пулсан пирӗн проект класӗ пур. Вӑл халь ӗнтӗ тӑваттӑмӗш класа ҫитрӗ. Пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таран. Пӗрремӗш класра ку проектпа, тен, Чӑваш Республикинче кулӑшла пуль-ха ӗнтӗ вӑл, чӑваш чӗлхи проектпа пырать. Пӗрремӗш класра пилӗк сехет пулчӗ. Иккӗмӗш класра тӑват сехет, виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш класра виҫ сехет. Тӗлӗнмелле мар вӑл, Юлия Елисеевна, вӑл хӑрушӑ, кулӑшла мар вӑл. Тутарстанра тӑвар чӗлхине вӗрентеҫҫӗ эрнере пилӗк сехет. Пурпӗрех ҫакӑнта ӗнтӗ кунта сехечӗ, сехет шучӗ те кӗрет. Ашшӗ-амӑшӗ интересленни, ашшӗ-амӑшӗсем ачисемпе вӗренсе пычӗҫ. Тата учительтен те килет ӗнтӗ. Акӑ интернетра эп пӗр информаци тупрӑм. Пӗтӗм тӗнчери бизнес-консультантсен академийӗн член-корреспонденчӗ Анна Зокфарова шӑпах Пӑлхартан хӑй те хӑйӗн блогӗнче Чӗмпӗр чӑвашӗсен чӗнӗвне пичетленӗ. Унта Чӗмпӗр облаҫӗнче чӑваш шкулӗсене хупни ҫинчен, ачасене чӑвашла вӗрентме май ҫукки ҫинчен каланӑ. Вӗрентем пекки туни те факультатив шайӗнче анчах иккен, Николай Федорович. 8907 чӑваш ачинчен 173-шӗ ҫеҫ иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш классенче эрнере икӗ урок чӑвашла вӗрентеҫ вӗсене. Куратри? Вӑтам Атӑл тӑрӑхӗнчи чӑваш ялӗсенче вара шкулсем, библиотекӑсем, клубсем хупӑнса пыраҫҫӗ чӑваш ялӗсенче. Вӑл нуша та пур. Каллех, паллах, конгресӑн чан ҫапма тиветех пуль кун ҫинчен. Паллах, пурне те хӑвӑр алӑпа туса ӗлкӗрейместӗр эсир. Май та ҫук кун пек тума. Ҫавӑнпа сирӗн халь элчӗсем ӗҫлеҫҫӗ тепӗр. Кашни районта тенӗ пекех, кашни регионта тенӗ пекех вӑл питӗ лайӑх япала. Анчах та конгреса патшалӑх шайӗнче, ҫӳлти шайра илтеҫҫӗ-и паян сирӗн сассӑра? Мӗнле ҫитеретӗр ҫав хӑвӑр сассӑра унта эсир? Тӗрӗс, тӗрӗс. Чӑнах та ыйтусем нумай, уйрӑмах вот чӗлхене вӗрентес пирки, ачасене ӳстерсе вӗсене ҫитӗнтерес пирки, йӑласене малалла мантарас мар пирки, ҫӗнетсе пырас пирки питӗ нумай. Сирӗн ыйтусене шутлатӑп, хуравлатӑп. Пирӗн правительство халӗ наци конгресӗ пӗрле утса пыраҫҫӗ, пӗрле ӗҫлетпӗр эпир. Кашни министерствӑра пирӗн хамӑрӑн ҫынсем пур. Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн коллеги теҫҫӗ министерствӑра. Пирӗн кашни министерствӑн хӑйӗн коллегинче пирӗн ҫынсем пур. Вӗсемпе эпир хутшӑнатпӑр, сӳтсе яратпӑр, хамӑрӑн тӗллевсене, хамӑрӑн утӗсене лартатпӑр. Вӑл ӗҫе эпир малалла тытӑннӑ, пирӗн вӑл-ха пуласлӑхӗ малалла, ӗҫлесси пирӗн малалла вӗсемпе. Пӗччен эпир ним те тӑваймастпӑр хамӑр кӑна. Пирӗн вӑй, укҫа-тенкӗ пирӗн ҫавӑн майлӑ. Бюджет пирӗн хам пире пулӑшмасть ҫук. Пирӗн чи кирли вӑл, чи кирлисенчен пӗри правительствӑпа пӗрле ӗҫлесси, ытти регионсенчи правительствӑсемпе пӗрле ӗҫлесси. Вӗсемпе ЧНК, например, президиумӗ, президенчӗ пур ҫӗре те ҫитеймест. Ҫавӑн пирки ӗнтӗ эпир культура, культура автономисем тунӑ та, туса та яратпӑр. Отделенисем те пур, ӑҫта чӑвашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнсем урлӑ ытти регионсенчи. Правительствӑсемпе ҫав ӗҫе эпир ӗҫлесе пыма тата вӑйлатса пымалла пирӗн тӗллев. Шӑп ҫавӑн пек кӑна эпир тума пултарать хамӑр ыйтусене татса пама правительствӑпа, патшалӑхпа эпир вӗсене татса памалла. Тӗрлӗ регионта чӑвашсем, пуян усламҫӑсем питӗ нумай. Эпир ҫав енӗпе нумай калаҫатпӑр, нумай хутчен ятарласа комитет та пулнӑ тетчӗ. Ҫав малашне пулать-и пулмасть-и? Эпир пӗрлештеретпӗр хамӑрта, явӑҫтаратпӑр-и хамӑра аталанма? Вот кирлӗ ӗҫ, ну пулать пуль тетӗп эпӗ. Эпӗ консультаци тепӗр консультацисем эпир ирттеретпӗр ытти регионсенче усламҫӑсемпе. Халӗ акӑ нумай кӑна пулмасть Чӗмпӗр облаҫӗнчен ҫынсемпе тӗл пултӑмӑр. Вӗсем хӑйсен курнӑ, хӑйсем мӗнле кураҫҫӗ, ҫавна хӑйсем мӗнле кураҫҫӗ. Ҫынсем, чӑвашсем пур, вӗсем те пирӗн пекех шутлаҫҫӗ. Калаҫрӑмӑр, халӗ хут ҫине мӗнле конструкцийӗсӗр, мӗнле ӑна майлаштарса яма, мӗн тесе кашнийӗнче Мускавсем хӑйсем эпир калап, айтӑрах ҫапла. Эсир хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Атьӑр ҫырӑр хут ҫине. Эсир те ҫырӑр. Атьӑр кайран пӗрле пулатпӑр. Ҫавна майлаштарса мӗнле тӑватпӑр? Мӗнлерех тусан, мӗнлерех ирӗксӗр ҫынна кӗртсе ӗҫлеттерейместӗн. Хамӑрӑн ӑш туйӑм ҫавӑн пек пулса кайсассӑн, ман шутпа, вӑл пирӗн малашлӑхӗ, вӑл ӗҫе эпир йӗркелесе ямалла. Вӑл вара питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулӗччӗ. Вот Чӑваш наци конгресӗ вӑл обществӑлла организаци терӗмӗр ҫапла ведь. Обществӑлла организаци ӗнтӗ вӑл патшалӑх тытӑмӗнчен килекен япала мар. Ӑна халӑх пуҫтарӑнса, халӑх хӑй туса хунӑ япала вӑл. Апла пулсан халӑхах тытса тӑмалла пулса тухать вӗт ҫапла-и? Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ пирки эсир пан темиҫе те ӗнтӗ, паллах, пурте тенӗ пекех аса илтӗр, вӑл унта ӑна тума ҫитмест, кӑна тума ҫитмест тесе. Ҫав ыйтӑва малашне мӗнле татса парасшӑн эсир? Мӗншӗн тесен эпӗр ӑнланап, паҫӑр мӗншӗн каларӑм ТУС генеральнӑй директорӗ тесе строительство компанийӗн. Паллах, Николай Федорович хӑйӗн укҫине хывать хальлӗхе, ҫапла вӗт? Ҫав ниме пӗлтерӗшлӗ япаласем ытти укҫа-тенкӗллӗ ҫынсене пӗрле хӑвӑр пата чӗнсе вӗсене те кӑштах пулӑшсамӑр тесе ыйтма пултараятӑр-и эсир, тӑрӑшатӑр-и? Ҫавӑн пек тӗп-тӗрӗс. Укҫа пулнӑ пулсассӑн, укҫа пулсассӑн нумай ӗҫсем тума пулать. Укҫа пулмасассӑн пурте сӑмах ҫине кӑна юлать. Ҫавӑн пирки ӗнтӗ халӗ пӗр наци конгресӗнче попечительсен советне ӗҫлеттерсе яма тытӑнтӑмӑр. Ку пӗрремӗшӗ. Кайран усламҫӑсемпе пӗрле ӗнтӗ пирӗн пур комитет, ҫавӑн пек вӑл экономикӑпа предпринимательство комитечӗ Мешков Олег Вадимович ертсе пырать ӑна. Вот юриех эпӗ ӑна чӗнсе илсе Олег Владимировича ҫав комитетӑн мӗне ертӳҫине турӑм, ыйтса турӑмӑр эпир ӑна. Вот вӑл ҫав комитетсенче пирӗн тата ӗнтӗ кӑштах, мӗнле калас пулать, шанчӑк тейӗпӗр. Вот ҫавсене ӗҫлеттерсе ярсассӑн мӗнле тумалла? Пурне те пӗлсех те ҫитерейместпӗр-ха. Хамӑрӑн пирӗн наци конгресӗ интереслӗ пулмалла. Ҫынсем пар-ха укҫа тесен памаҫҫӗ тӳрех. Мӗн тума, мӗн тума? Пирӗн фончӗ тумалла тет. Вот, фонд пур пирӗн. Пур-и? Пур фончӗ. Енчен те усламҫӑсем кураҫҫӗ пирӗн ӗҫе, тӗрӗсӗсем тӑватпӑр. Пирӗн кайран ӗҫсен тухӑҫӗсем пулсассӑн, ун чухне пире хаклама тытӑнаҫҫӗ. Только хамӑр тар тӑрӑх кӑна мӗн чухлӗ ӗҫлетпӗр, ҫавӑн чухлӗ тӗрӗс ӗҫсем тусан, ырӑ ӗҫсем тусассӑн, ҫавӑн чухлӗ хам шухӑшпа ытлап ӗнтӗ, вара ун чухне пирӗн укҫисем те пулӗҫ. Укҫа пар тесе халь никам та памасть. Только ӗҫсене кӑтартса, если хам пулсассӑн та эпӗ, если кирлӗ ӗҫ тӑваҫ пулсассӑн, ырӑ ӗҫ тӑваҫ пулсассӑн, эп укҫа пама хатӗр. Палӑксем эпир лартрӑмӑр, эп хам та нумай тӑватӑ палӑк лартнӑ. Кирлӗ ӗҫ, кирлӗ тӗк кирлӗ тумалла. Хальхи вӑхӑтра акӑ чи кирли вӑл пирӗн чӑвашсене пӗрле пуҫтарасси. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ чӑваш халӑхӑн сывлӑхне упрасси, сывлӑхлӑ тӑвасси. Вот эрех-сӑра ӗҫессинчен хӑтарасси. Вӑл пирӗн комитет пур. Вот ҫав комитета мӗн чухлӗ мӗнле. укҫа кирлӗ мӗнне эпӗ чи малтан пулӑшӑттӑм. Эпир вӑл ӗҫсене туса пыратпӑр. Ӑна пирӗн Александр Зорин ертсе пырать. Питӗ кирлӗ ӗҫсем тӑвать. Чӑваш культурине ҫӗклемелле те эпир акатуйсем, вот кӗмӗл сасӑсем тӑватпӑр. Вӗсене те пирӗн тӑвас пулать. Мӗнле вӗсене, конечно, ырӑ ӗҫ, ӑна ертсе пымалла, вӗсене тума укҫа тупас пулать. Ҫавӑн пек вот мӗнле калас, вырӑссем мӗнле каламалла, вырӑссем калас значимость теҫҫӗ. Мӗн чухлӗ вӑл ҫавӑн пек пысӑк шайра хальхи мӗнлерех кирлӗ, ҫав ӗҫсене чи малтан тумалла. Ӗҫсем нумай, чухне пирӗн вара уйӑрас пулать, хӑшне малтан тумалла, хӑшне тепӗр хут тумалла. Вот тепӗр хут каларӑмӑр ӗнтӗ эпир чӑнах та чӑвашсем пирӗн хамӑрӑн историре ӗлӗк те вот совет вӑхӑчӗ виноват тесе те шутлатӑп. Пире хамӑрӑн чӑваш историне вӗрентмен, Пӑлхар ҫӗршывне те эпир пӗлмен те, вӑл мӗнле ҫӗршыв пулнине те эпир пӗлмен. Халь кӑна кӑштах вӗренме тытӑнатпӑр. Вот. Авалхи Грецине вӗреннӗ. Авалхи Грецине вӑхӑтте Египетсене эпир вӗреннӗ. Ял историне пӗлместпӗр. Хамӑрсене вӗрентмен пире. Совет вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек пулнӑ вӗт. Вот, вот халӗ эпир ҫав вӑхӑтсене халь пӑшӑнатпӑр ӗнтӗ, халь вӗсене пуҫтаратпӑр халӗ. Вот халӗ пирӗн тытӑнмалла вӗсене. Вот хамӑрӑн историне ҫӗнетмелле, хамӑрӑн паттӑрсене пӗлмелле, пӗлмелле. Ҫав паттӑрсен тӗслӗхӗпе ачасене вӗрентмелле, вӗрентмелле. Вот ҫӑпата сырса ҫӳренӗ тесе мар пирӗн. Чӑвашсен малтан вӗсен ҫӑпати кайран пулнӑ. Малтан вӗсен ҫӑпата пулман, вӗсен чи малтан чӑвашсем хур ҫине те, не те ыттисенчен мӗнсенчен маларах шӑратнӑ. Атӑ пушмакӗсенче те ыттисене маларах тума вӗреннӗ. Тутарсем те, вырӑссем те чӑвашсенчен илнӗ теҫҫӗ вӑл. Эпӗ ӑнланах та пирӗн ӑстасене илсе каян теҫ хӑйсем патне, чӑнах. Вот, вот, чӑвашсем вӗсем ҫӑпатапа тесе мар, вот тӗрӗс мар вӑл. Вот пире ҫавӑн пек ӗнтӗ совет вӑхӑтӗнче тунӑ патша вӑхӑтӗ мӗн чухлӗ пирӗн халӑха пӗтернӗ. Халь ӑна мӗнле ҫӗклемелле халь? Ӗлӗкхи авалхине, те авалхине пирӗн халь ҫӗклемелле. Ну, те авалхи пулсассӑн та вӗсен тымарсем пулсассӑн, тымарсем ӗрчесе кайса памалла вӗсене. Вот ҫавӑн пек. Мӗнех, пысӑк тав хӑвӑр ӗҫӗрпе паллаштарнӑшӑн. Ӗҫӗрсем ӑнсах пыччӑр. Пирӗн ҫакӑнта, пирӗн кӑларӑмра, кӑларӑма хутшӑнса тата ҫӗнӗ-ҫӗнӗ япаласем кӑларса пымалла пултӑр малашне те. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр.